Caeau Fflandrys, Michael Morpurgo. 4 munud ar 20 wedi 12. Dwi ddim wedi gweld Catno ers i mi fod yma. Dyw hynny ddim yn syndod, mae'n debyg, ond dwi wedi clywed tyllu anod. Sut mae unrhyw aderyn yn gallu byw drwy hyn i gyd, dwi'n i ddim. Dwi hyd yn oed wedi gweld ehedyddion yn hedfan dros dir neb. Mae hynny'n arwydd o obaith i mi bob amser. Fe fydd ein gwybod sy'n brydodd Wil wrthydd yn y gwely gyda'r wawr. Cyn gynted ag y byddwn ni'n gweld bod Meg wedi mynd, bydd y cyrno yn gwybod mae fi maeth. Ddwedai ddim wrtho ble mae hi, does dim ots gyda fe beth naiff e. Ddwedai i rhywun gair. Bwytaodd Wil a minnau ein brecwast mewn tawelwch, gan obeithio na fyddai'r storm anochel yn torri, ond gan wybod y byddai hynny'n digwydd yn hwyr neu'n hwyrach. Synhwyrau San Mawr fod rhywbeth o'i le. Roedd wastad yn gallu teimlo pryder yn yr awyr. Roedd yn siglo nôl a blaen ac yn gwrthod cyffwrdd a'i frecwast. Oherwydd hynny, roedd mam hefyd yn gwybod bod rhywbeth yn bod. Pan oedd hi'n amheus, roedd mam yn berson anodd i guddio pethau rhagddi, a doeddwn i ddim yn dda iawn am wneud chwaith, ddim y bore hwnnw. Ydy mae'r yn dod draw, gofynnodd gan ddechrau holi. Curodd rhywun yn uchel ac yn bendant ar y drws. Fe wyddai hi ar unwaith nad Mae'r oedd yno. Roedd hi'n rhy gynnar i Mae'r, a beth bynnag doedd hi ddim yn curo ar y drws fel yna. Hefyd, dwi'n meddwl ei bod hi'n gallu gweld yn barod wrth ein hwynebau ni bod Wil a minnau'n disgwyl yn welydd nad oedd croeso iddo. Fel roedd yn ein ofni, y cyrnol oedd yno. Gofynnodd mam wahoddiad iddo ddod i mewn. Safodd y cyrnol yno'n edrych yn gas arnom, ei wefusau'n llinell denau a'i wyneb yn welw gan ddigder. Dwi'n credu eich bod chi'n gwybod pam dwi yma, Mrs Griffiths, meddai. Nac ydw cyrnol, dydw i ddim, meddai mam. Felly, dyw'r diawl bach ddim wedi dweud wrthoch chi. Roedd yn gweiddi nawr yn ysgwyd ei ffond tuag at Wil. Dechreuodd San Mawr grio a chydiom dyn yn llaw mam wrth i'r cyrnol weiddi'n ddiddiwedd. Lleidr diegwyddor yw eich mam chi. Yn gyntaf, mae'n dwy'n yr eog o'r afon sy'n berchen i ni, a nawr, ac ynta'n gweithio i mi mewn swydd gyfrifol, mae'n dwy'n un o'n cwn helai. Paid â gwadu'r peth fachgen, dwi'n gwybod mae ti wnaeth. Ble mae hi? Ydy hi fan hyn? Ydy hi? Edrychodd mam ar Wil am egwyr had. Roedd yn mynd i'w saethu hi mam, meddai'n gyflym. Roedd yn rhaid i mi wneud. Rydych chi'n gweld, blwyddiodd y cyrnol, mae'n cyfaddef y peth, mae'n cyfaddef. Roedd San Mawr yn crio nawr, a mam yn rhedeg ei llaw dros ei wallt, yn ceisio i gysuro a'i dawelu wrth iddi siarad. Felly fe es ti a hi mwyn ceisio ei hachub hi, Wil, do fe? Do, mam. Wel, fel ti ddim fod wedi gwneud hynny, Wil, na ddylet. Na ddylwn, mam. Ddwedi di wrth y cyrnol lle wyt ti wedi ei chuddio hi? Naw naf, mam. Meddyliodd mam am eiliad neu ddwy. Do'n i ddim yn meddwl y bydde ti'n dweud, meddai. Edrychodd yn syth i wyneb y cyrnol. Cyrnol, ydw i'n iawn wrth feddwl eich bod chi'n mynd i saethu'r ci yma. Mae'n debyg achos nad yw hi'n dda i ddim i chi bellach, fel ci hela felly. Ydych, atebodd y cyrnol, ond dyw hynny ddim yn fusnes i chi, Mrs Griffiths. Beth wna fi gyda fy anifeiliad fy hunan, neu pam dwi'n gwneud hynny. Does dim rhaid i mi egluro fy hunan i chi. Nac oes wrth gwrs, meddai mam yn dawel, bron yn anwyl. Ond os oeddech chi'n mynd i'w saethu hi beth bynnag, byddai dim gwahaniaeth gyda chi wedyn betawn ni'n ei chymryd hi oddi ar eich dwylo chi a gofalu amdani na fyddai. Fe gewch chi wneud beth fynnoch chi ar ast diawl, meddai'r cyrnol yn swta. Fe gewch chi ei bwyta hi o'm rhannu, ond fe ddygodd eich mab chi rast oddi wrthai, a chaiff e ddim dianc heb gosb. Gofynnodd mam i San Mawr fynd i nôl y mwg arian oedd ar y silff ben tân. Dyma chi, cyrnol, meddai,
gan gynnig darn o arian iddo'n dawel. 6 cheiniog. Dwi'n prynu'r ci oddi arnoch chi am 6 cheiniog. Dyw e ddim yn bris gwael am gi sydd o ddim gwerth i chi, felly nawr dyw hi ddim wedi cael ei dwyn ydy hi. Roedd y cyrnol yn syfrdan. Edrychodd ar y darn arian yn ei law, ac yna ar mam a Will. Roedd yn anadlu'n drwm. Wedyn, daeth ato'i hun unwaith eto, roedd 6 cheiniog ym mhoced ei wasgad a phwyntio'i ffon at Will. Popeth yn iawn, ond dwyt ti ddim bellach yn cael dy gyflogi gen i. Ar hynny, trodd ar ei sawdl ac allan y gef gan gael drws yn glep ar ei ôl. Gwrandawon ni ar sŵn ei draed yn mynd i lawr y llwybr a chlywed y glwyd yn gwichian. Aeth Will a minnau'n wyllt yn bennaf o ryddhad, ond hefyd roeddwn ni mor ddiolchgar ac yn llawn edmygedd. Roedd mam mor wych. Byddwn ni'n gweiddi hwrên ddi-ddiwedd. Roedd Sam Mawr yn hapus eto a bu'n canu Caeau wrth gael ramen wyllt o gwmpas y gegin. Dwi ddim yn gwybod pam rwy ti mor falch, meddai mam, ar ôl i ni ymdawelu. Wyt ti'n sylweddoli dy fod ti newydd golli dy swydd, Will? Does dim gwahaniaeth gyda fi, meddai Will. Fe gaiff ei stwffio'i dipyn swydd. Fe ddo fi o hyd i un arall. Fe roes ti'r hen frech yn ei le'n wych, ac mae Meg gyda ni. Ble mae hi beth bynnag, gofynnodd mam. Fe ddewnosai i ti. Arhoson ni tan i Mae'r ddod, ac yna eithon ni i gyd i goed y werin gyda'n gilydd. Wrth i ni nesau at y cwt, gallem glywed Meg yn eto. Rhedodd Will o'n blaenau ni ac agor y drws. Allan â hi a rhedeg atom yn gwichian o lawenydd a'i chynffon yn taro yn erbyn ein coesau. Neidio hi fyny atom i gyd yn ein tro, gan lyfu popeth posib, ond cymerodd at Sam Mawr yn arbennig. Bu'n ei ddilyn i bopman wedi hynny. Roedd hi hyd yn oed yn cysgu ar ei wely gyda'r nos. Roedd Sam Mawr yn mynnu. Gwaethaf protestiadau mam. Byddai hi'n eistedd o dan ei goeden a falau, gan eto wrth iddo ganu iddi i fyny fry yn y canghennau. Dim ond iddo ddechrau canu, byddai hi'n ymuno, felly o hynny allan, ni fyddai Sam byth yn canu Caeau yn ddi-gyfeilliant. Roedden nhw gyda'i gilydd bob amser. Byddai Sam yn ei bwydo, yn ei chripo ac yn cwirio'r pyllau roedd hi'n aml yn ei gadael ar ei hôl. Roedden nhw'n debycach i lynoedd. Roedd Sam Mawr wedi cael ffrind newydd ac roedd e ar ben ei ddigon. Ar ôl ychydig wythnosau'n crwydro pob fferm yn y plwyf yn chwilio am waith, cafodd Will swydd yn gofalu am y fuches odro a'r defaid a'r fferm darniau piw ar ochr draw'r pentref. Byddai'n mynd cyn codi cwn caer ar ei feig i odro ac yn dod adref yn hwyr, felly roeddwn ni'n gweld llai ohono nag o'r blaen hyd yn oed. Dylai fod wedi bod yn llawer hapusach yno. Roedd yn hoffi'r gwartheg a'r defaid, ei fod yn dweud bod y defaid ychydig yn dwp. Y peth gorau, meddai, oedd nad oedd y cyrnol ar y fleiddast ar ei ben drwy'r dydd. Ond oedd Will, fel finnau, ddim yn hapus o bell ffordd, oherwydd roedd Mae'r wedi peidio a dod i ymweld â ni'n sydyn. Roedd mam yn siŵr mae un rheswm yn unig allai fod am hyn. Rhaid bod rhywun wedi lledu'r stori, ac roedd hi'n meddwl mae dim ond y cyrnol neu'r fleiddast neu'r ddau allai fod wrthi. Bod Will Griffiths yn lleidr ac felly nad oedd ei deilyn addas i Mae'r ymweld â nhw. Dywedodd mam y dylai Will adael llonydd i bethau am dipyn, y byddai Mae'r yn dod nôl. Ond roedd Will yn gwrthod gwrando. Dro ar ôl tro aeth i frwthin Mae'r. Roedden nhw hyd yn oed yn gwrthod ateb y drws. Yn y diwedd, oherwydd ei fod yn meddwl y byddai gwell gobaith gen i o weld Mae'r, anfonodd fi draw a llythyr iddi. Rywsut, meddai, roedd yn rhaid i mi ei roi iddi. Roedd yn rhaid i mi. Daeth mam Mae'r i ateb y drws a'i chwyneb fel taran. Cadwch draw, gwaeddodd arnau. Cadwch draw wir. Dych chi ddim yn deall. Dyn ni ddim eisiau pobl fel chi yma.
Da ni ddim eisiau chi boeni mae'r ni. Dyw hi ddim eisiau eich gweld chi, ac ar hynny, dyma hi'n cael drws yn gleb yn fy wyneb. Roeddwn i'n cerdded am adref a llythyr wel yn fy mhoced pan ddigwyddais edrych nôl a gweld mae'r yn chwifio ei dwylo'n wyllt drwy'r ffenest. Roedd ei cheg yn gwneud siarp geiriau, ac ni ddim deall o gwbl beth roedd hi'n dweud i ddechrau. Roedd hi'n gwneud ystuniau ac yn pwyntio i lawr y rhyw i gyfeiriad yn ant. Yna fe wyddwn yn union beth roedd hi eisiau i mi wneud. Rhedais i lawr i'r nant ac aros o dan y coed lle roedden ni'n arfer pysgota gyda'n gilydd. Doedd dim rhaid i mi aros yn hir cyn iddi ddod. Cydiodd fy llaw heb ddeud gair am harwain o dan y dorlan lle na allan neb ein gweld ni. Roedd hi'n crio wrth iddi ddweud popeth wrthydd, fel roedd y cyrnol wedi dod i'r bwthyn, roedd hi wedi clywed y cyfan, fel roedd e wedi dweud wrth ei thad mae lleidr roedd Will Griffiths, fel roedd wedi clywed bod Will Griffiths wedi bod yn gweld mwy o Mae'r nag oedd o les iddi. Ac os oedd gronyn o synwyr ym mhen tad Mae'r, y dylai roi stop ar y cyfan. Felly dyw fy nhad ddim yn gadael i ni weld Will rhagor. Dyw e ddim yn gadael i ni weld unrhyw un ohonoch chi, meddai Mae'r wrthydd, gan sychu ei dagrau. Dwi mor drist hebddoch chi, Tommy. Dwi'n cysau bod yn y plas heb Will, a dwi'n cysau bod gartref hefyd. Bydd nhad yn fy nghiro i os gwelaf i Will, ac mae'n dweud y byddai ein syth i Will os daw yn agos ata fi. Dwi'n credu ei fod e o ddifri cofio. Pam, gofynnais, pam mae e fel na? Mae e wastad wedi bod fel na, meddai. Mae'n dweud fy mod i'n ddrwg, wedi fy ngeni'n llawn pechod. Mae mam yn dweud mae dim ond ceisio fy achub rhag fy hunan mae e, rhag i mi gael fy nhaflu i uffern. Mae e wastad yn siarad am uffern. Byddai ddim yn mynd i uffern na, fyddaf Tommy. Heb feddwl am y peth, pwysais draw a rhoi cusan iddi ar ei boch. Taflodd fy mreichiau amdanodd, a chrio fel petai ei chalon ar y fi'n torri'n ddwy. Dwi'n ysu am weld Will, crefodd. Dwi'n gweld ei eisiau'n ofnadwy. Dyna pryd y cofiais roi'r llythyr iddi. Rhwygodd ef ar agor a'i ddarllen ar unwaith. Doedd e ddim yn werthu'r hir, achos darllenodd hi fe mor gyflym. Dwed y gynafu, gwnaf, meddai, a'i llygaid yn disgleirio unwaith eto'n sydyn. Dim ond gwnaf gyfynnais, yn chwilfrydig, yn ddryswyd ac yn eiddigeddus ar yr un pryd. Ie, yr un amser, yr un lle, y fore. Fe ysgrifennau lythyr nôl ato ac fe geidi ei roi i Will o'r gore. Safodd am tynnu unau ar fy nhraed. Dwi'n garedi, Tommy. Dwi'n eich caru chi'ch dau, a Sam Mawr, a Meg. Rhoddodd gusan sydyn i mi ac i ffwrdd â hi. Dyna'r cyntaf o ddwysinau o lythyrau y beth sy'n ei cario oddi wrth Will at Mae'r ac oddi wrth Mae'r at Will dros yr wythnosau a'r misoedd dilynol. Gydol fy mlwyddyn olaf yn yr ysgol, fi oedd ei llatau nhw. Doedd dim gwahaniaeth gen i, wir, oherwydd mod i'n cael gweld Mae'r yn aml. Dyna'r cyfan oedd yn bwysig i mi. Roedd popeth yn gwbl gyfrinachol, roedd Will yn mynnu. Gorfododd fi i dynnu ar y Beibl, na fyddwn ni'n dweud gair wrth neb, ddim wrth mam hyd yn oed. Gorfododd fi i ddweud Chris Croes tan poeth. Byddai Mae'r a minnau yn cwrdd bron bob fi'n nos ac yn cyfnewid llythyrau yn yr un lle i lawr wrth y nant ar ôl i'r ddau ohonom wneud yn siŵr nad oedd neb wedi ein dilyn. Byddem yn eistedd ac yn siarad yno am rai munudau gwerthfawr a'r glawn aml yn diferu drwy'r brigau. Dwi'n cofio unwaith bod y gwynt yn rhuo mor wyllt o'n cwmpas fel mod i'n credu y gallai'r coed gwympo ar ein pennau ni. Gan ofni am ein bywydau, rhedodd y ddau ohonom dros y ddôl a thyllu'n ein ffordd i waelod tas wair, gan aros yn o'n crynu fel dwy gwningen ofnus. Yng nghysgod y das wair yma, y clywais gyntaf am y rhyfel. Pan oedd Mae'r yn siarad, am Will roedd hi'n siarad gan amlaf, os nad bob amser. Roedd hi ar dan eisiau clywed ei hanes. Doedd ni byth yn dangos bod gwahaniaeth gen i, ond roedd hynny'n brifo.
Felly roeddwn ni'n eithaf hapus y diwrnod hwnnw pan ddechreuodd sôn bod pawb yn y plas y dyddiau hyn yn siarad am fynd i ryfel ar Almaen, a bod pawb yn meddwl y byddai'n digwydd cyn hir. Roedd hi wedi darllen am y peth ei hunan yn y papur, felly gwyddai fod y cyfan yn wir. Gwaith Mae'r bob bore, meddai, oedd smwddio The Times, papur newydd y Cyrnol, cyn iddi fynd ag ef iddo i'w stydu. Mae'n debyg ei bod yn mynnu bod ei bapur newydd yn sych grimp rhag i'r inc feiddi ei fysedd wrth iddo ei ddarllen. Doedd hi ddim yn deall rhyw lawer am y rhyfel. Roedd hi'n cyfaddef, dim ond bod rhyw archflyg, beth bynnag oedd hynny, wedi cael ei saethu mewn lle o'r enw Sarajevo, ble bynnag roedd hynny, a bod yr Almaen a Ffrainc yn wyllt gacwn am y peth. Roedden nhw'n codi byddinoedd i ymradd a'i gilydd, a phetai nhw'n gwneud hynny, byddem ni yn y frwydr cyn hir achos byddai'n rhaid i ni ymradd ar ochr Ffrainc yn erbyn yr Almaen. Doedd hi ddim yn gwybod pam. Roedd y cyfan yn gymaint o ddirgelwch i mi ac yr oedd e iddi hi. Dywedodd fod y Cyrnol mewn hwyliau drwg ofnadwy o achos yr holl beth, a bod ei hwyliau drwg ef yn codi mwy o arswyd ar bawb yn y plas na'r rhyfel hyd yn oed. Ond mae'n debyg fod y Cyrnol fel oen y dyddiau hyn o'i gymharu ar fleiddast. Dyna roedd pawb yn ei galw hi nawr, nid dim ond ni. Mae'n debyg i rywun roi halen yn ei the yn lle siwgr, ac roedd hi'n tyngu bod hynny'n fwriadol, ac roedd e siŵr o fod, meddai Mae'r. Roedd hi wedi bod yn sôn yn ddiddiwedd am y peth fyth ers hynny, gan ddweud wrth bawb y byddai'n dod o hyd i'r person oedd yn gyfrifol. Yn y cyfamser, roedd hi'n trin pawb fel petain nhw'n euog. Ti wnaeth, gofynnais i Mae'r. Efallai, meddai Genwennu, ac efallai ddim. Roeddwn ni eisiau rhoi cusan arall iddi bryd hynny, ond fentrais i ddim. Dyna fy'n rhafferth i erioed. Dwi bob amser yn ofni mentro.